Ymweld a Pharc Bletchley gan Gwen Emyr. Gwyl radur. Yn ystod gwyl radur dros y 2 flynedd ddiwethaf cawsom, fel rhan o'r arlwy, noson dan ofal Merched y Wawr bro radur. Dr Elin Jones ddaeth atom 2 flynedd yn ôl i adrodd hanes cefndir ei chyfrol ddifyr Hanes yn y Tir. Yna y llynedd cawsom gwmni Ian Gwyn Hughes. Rhannodd hanes tîm pêl-droed Cymru a'r wefr a gafodd yn rhannu ag aelodau'r tîm ein hunaniaeth fel Cymru. Eleni edrychwn ymlaen at groesawu ar 7 Mai yr awdur Gethin Russell Jones, yr Eglwys Newydd, a chael cip ar hanes ysgrifennu cyfrol ar y cyd a'i fam, Mair Russell Jones. Teitl y gyfrol yw My Secret Life in Hut 6. Yn sgil darllen y gyfrol, a ninnau Eleni yn cofio 80 mlynedd ers diwedd yr ail ryfel byd. Daeth cyfle y llynedd i ymweld a Pharc Bletchley yn swydd Buckingham, lle dirgel a llawn arwyddocâd yng nghyd-destun diwedd y rhyfel hwnnw. Y daith i Bletchley. Ar fore'r 20fed o Fedi, anelodd bws Edwards Llantrysant am y Cotswolds a'r haul yn gwahodd. Sylwi ar dai to gwellt, eglwysi destlys a gerddi llawn lliw, ac ymhen awr a hanner, dyma barcio y tu allan i amgueddfa'r Ashmolean yn Rhydychen, a chael awr dda yng nghwmni llu o gerfluniau ac arteffactau o gyfnod cynnar gwareiddiad. Teithio wedyn i westi yng nghyffinia Hemel Hempstead, a thranoes roeddem o'r diwedd yn agosau at Pharc Bletchley. Roeddwn eisoes wedi darllen i'r gweithwyr yn Bletchley lwyddo i gwtogi'r ail ryfel byd o leiaf 2 flynedd, a bod dathliadau wedi eu cynnal i gofnodi 80 mlynedd ers y garreg filltir honno ar Fehefin y 6. Ond doedd gan yr un ohonom ar y bws y syniad lleiaf y byddai Pharc Bletchley, y plas a'r lleoliad, yn ferw o weithgarwch ar Fedi yr 20fed a'r 11fed ar 20. Cofio'r 1940au. Yn sydyn, gwelsom dorf o bobl mewn gwisgoedd yr 1940au. Roeddem wedi digwydd cyrraedd ar ddiwrnod arbennig. Yn ddiarwybod i ni i gyd, roeddem wedi cyrraedd y lle ar ben wythnos dathlu'r 40au a gwisgoedd y cyfnod yn cael dod allan o'i cypyrddau i'n diddannu a'i lliwiau hynod. Gallwn deimlo cynnwrf disgwylgar ymhlith ein cyd-deithwyr, ac yn arbennig felly wraig oedd ar fin dathlu ei phen blwydd yn 90 oed. Fe'i ganwyd adeg yr rhyfel ac roedd yn barod i rannu peth o'i hatgofion â ni, tra roedd ein gyrrwr yn casglu'r tocynnau mynediad. Roedd cwmni lliwgar yn ein croesawu yn y cyntedd agored, a dyma dynnu llun rhai ohonynt a chael braslun o'r hanes drwy ffilm fideo ar y mur ger llaw. Wedi casglu ein hoffer cliw a mentro allan i'r awyr agored, gallwn glywed sŵn cerddoriaeth o'r 40au yn llifo o babell fawr wen. Wrth gael cip i mewn i'r babell honno, gweld ei bod yn llawn o ddawnswyr y Lindy Hop enwog. Ymroi wedyn i ddechrau gwrando drwy'r clisfonau ar y modd yr ymasododd Japan a'r Pearl Harbor yn Rhagfyr 1941. Pan oedd y rhyfel wedi cyrraedd Asia, roedd bellach yn ryfel byd, meddai'r llais. O ganlyniad, tyfodd rhwydwaith gwybodaeth a chlustfeinio cyfrinachol ym Pharc Bletchley, a'r rhwydwaith hwnnw yn llwyddo, fesul dipyn, i ddatrys cynlluniau'r gelyn yng Ngogledd Affrica. Yna, yn 1944, llwyddodd y cynghreiriaid i wasgaru celwyddau am ei bwriadau yn Calais, a hynny'n cam arwain yr Almaenwyr ac yn rhyddhau'r ffordd i'r glaniad ar draethau Normandy yn Ffrainc a'r ymosod ar Berlin. Hyn a arweiniodd at fuddugoliaeth yn Ewrop yn 1945. Llyn Pharc Bletchley. Aeth y llais yn ei flaen i esbonio fod y meddyliau galluocaf yn gweithredu eu cynlluniau ym Mhlas Bletchley a safai erbyn hyn o'n blaenau. Sylwais fod y plas yn sefyll yn llygad yr haul ac yn adeilad gwahoddgar a golau. Wrth i ni agosau tuag ato, dyma benderfynu cerdded o gwmpas y llyn. Deall, mae ar lannau'r llyn y byddai gweithwyr Bletchley yn cael ambell egwyl o'i llafur. A deall hefyd, mae yma a llwyddodd un o'r enw Josh Cooper, mewn amrantiad dramatig, gan luchio ei gwpan coffi i'r llyn i ddatrys un o gyfrinachau'r cod enigma. Cyrraedd y plas eang, pencadlys penaethiaid y cyfnod a chyfarch sawl un yn ei lifrau melwrol, yr hyn am gyrrau ymlaen oedd y dyhead i ddod o hyd i Hut 6, lle bu Mair Russell Jones yn gweithio. Felly dyma ddilyn y map
ac o'r diwedd gyrraedd y cwt. Diffyg goleini a diffyg awyriad oedd yno, ac yn y gwahanol ystafelloedd roedd teimlad claustrophobic. Yn wir, doedd dim arlliw o hael ar gyfyl y cytiau gan ei bod mewn cysgod. Dyma lle y gweithiau Mair a merched galluog eraill am flynyddoedd gan beryglu eu hiechyd fel mae'r hanes yn esbonio. Datrys codau. Fel y gwelir drwy ddarllen ei llyfr, cafodd Mair gyfnod yn hyfforddi yng Ngholeg Mount Hermon yn Llundain. Wedyn astudiodd am radd yng Ngholeg Caerdydd, ac yn y llyfrgell yno y cafodd wahoddiad annisgwyl i ymuno â'r tîm datrys codau ym Pharc Bletchley. Daeth y cais hwnnw ar ôl ei ffrind agos iddi a'i theulu gael ei lladd gan un o'r bomiau a ollyngwyd ar Gaerdydd. Derbyniodd Mair y cais i ymuno â'r tîm ym Pharc Bletchley. Oherwydd yr elfen hanfodol o gyfrinachedd a'r pwysau o weithio dan amgylchiadau rhyfel byd, roedd y gwaith yn llawn heriau a straen. Hefyd, gyda'i chariad yn ogleddwr a heddychwr, yn wrthwynebydd cydwybodol ac yn ymgeisydd am y weinidogaeth, roedd yn gam annisgwyl iddi ei gymryd. Perthynent i ddau fyd gwahanol, ond fel mae'r llyfr yn dangos, drwy'r profiadau anodd a ddaeth i'w rhan, cawsant eu paratoi ar gyfer oes o wasanaethu yn y weinidogaeth gyda'i gilydd mewn ardaloedd megis Risga, Llanelli, Rhydfelen, Caerdydd a Chaerffili. A hwythau erbyn yr 1970au yn byw o fewn dalgylch ysgol Rhydfelen, anfonwyd Gethin, y plentyn iengaf o'r 5 a chyd awdur y gyfrol dan sylw, i'r ysgol honno. Yn hwyr yn ei bywyd, y cytunodd Mair Russell Jones i rannu ei hanes. Ac mae ein dyled yn fawr iddi hi ac i'w mab iengaf am gyfleu ei hatgofion mewn ffordd mor effeithiol.